account it nuh 21,000 from Sister Angie. Yeah, Sister Angie. We have $14,000 here for you from Sister Angie in the USA. Thank you, Sister Angie. Donation fi yuh here, sir. Can buy any amount of pork yuh waan buy. No, mi nuh eat that. Okay. Mi concern fiancé and son. Yeah, dem concern. We have $5,000 here for you from Scally, Mega Plow and Ziki. Remember Scally will come and get a powerful speech here that day. Yeah, man. Yeah, genius. Yeah, apply, apply now, yeah. Yuh like bright. Yeah. Move out. Chinaman. Chinaman. Yes, man, deh, man. Yeah, man. Mi have a donation fi yuh, Chinaman. Yeah? Yeah. I have $2,000 here for you. Yeah. From Scally. Scally. And Mega Plow and Ziki. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Pas de soleil, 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 pas de soleil. Yes, prefect. Reach a far away. Mi do this, yuh know. Just see it deh. All the way see deh. Prefect. Just, yuh know, and thing and mi. I know yuh have to take your time, yuh know, blow jam and left. And thing. Win that and thing. All of dem part ready. Somebody time, yuh know. Yeah. Yuh reach a far away. Yeah, man. Yeah, come. And reach a far away though. See? Prefect never just deh round and nah learn nothing. Prefect mek sure seh him da tek in. Yes, man. Look at that. Look at that. So the bathroom over here so. Yeah, this a the bathroom. This here is the toilet. A side deh, yuh know, the face basin fixture. All of dem deh, the inside, see. We don't have all no pipe fi put in the shower. So yuh can see a just likkle things deh deh fi buy fi connect up. So that's why mi nuh connect up yet. Yeah, I understand. The tiling and the likkle thing deh, if yuh want. So yuh have one and two things fi get now, the tiling. Yeah. Yuh know, so yuh want some tile and things, so. But I must say, yuh really reach far and yuh do a lot by yourself. Yes, man. Every day mi nuh waste time. Yeah. Make use of time. From where it's coming from to where you at now. Yuh know, so. Yuh a go just sit down and a watch and a learn. Yuh definitely learn, so yuh can, at least yuh can put yuh hand to use now. True. Yuh know, like how dem a seh, yo, Prefect is a man weh him hand have many use, yuh know. Yuh see mi a seh, man mek furniture. Yuh see mi a seh, man can help himself same way by laying block, yuh know, flashing and dashing, yuh know. And yuh know seh, who knows, di tiling probably can do all dat too. Tiling, mi can do it, man, but yuh done know, through di hand now, so. Okay. Yes, mi nuh pressure yuh hand certain part a di heavy work. 'Cause like di flashing, when mi do, like, pay a man mek him flash it out. Okay. Di dressing, mi do di dressing. Yeah, yeah. Because it's a wrist thing, yuh know. Yeah, yeah. Di wrist not so active that way. Yeah. So mi nuh bother wid di flashing. Okay. Give pressure pon di hand. So just give somebody dat job deh. Yeah, yeah, man. Dress out di rest nice. Cause mi see di building look tall like a mansion from outside, like a three storage. Yeah. Yeah, I look pon it, yuh know, I seh, yes, Prefect, yuh know. At least every member now, yuh know, can try and mek things happen. Yes. Yuh know, help demself, and wi like dat, yuh know, from when di something start. So, as wi seh, if a donation for yuh, yuh know, which is, it can help out wid some material fi yuhself, yuh can get some tile and things. Yuh know, as mi seh, it's a real blessing weh each and every one can help out something, yuh know. Wi give thanks to di extended family, same way. Wi always reach out to di members dem, yuh know, 'cause di effort been there from then till now. Yuh see mi, yuh stand there, yuh never fade away, yuh still here, same way, giving a strength towards di program. Yeah. Yuh know what I'm saying? Wi always there fi each other, same like how di viewers and di extended family there fi each other, same way. So really give thanks fi dat. Same way, yuh know, because wi never know where di blessings is coming from. True. Yuh know, so that's why mi seh, once yuh in it wid di art, yuh know, Father God know, and him will do it, him will do di rest. Yeah. Yuh see mi, 'cause yuh cyaan in it wid di mind, yuh haffi in it wid di heart. Yeah, man. Yuh know. 'Cause without, it nuh mek sense yuh a do something and yuh nah do it from yuh heart, yuh know. 'Cause di end a di day, it a go fade away. And once mi nah go have di heart, mi nuh really want fi start it. Yeah. 'Cause I don't like to start things and then mi end up when mi nuh finish it. It's like it's a failure. Yeah, yeah. And mi nuh like fi fail. Despite yuh haffi try fi fail, yuh know. Yeah, yeah. 'Cause without yuh try, yuh nah go know if yuh a go fail. But wid certain things, yuh nuh supposed to fail. Just try. Yuh must try and continue to try and try. Yeah, man. As yuh see, this is a start. Wi give thanks, yuh know, a donation here, yuh know, wi can help with our situation. And wi have 21,000 here from Sister Angie, yuh know, from di USA. Yuh know, fi di man himself, Prefect. Yuh know, so yuh can count it there, 21,000 from Sister Angie. Yeah. Sister Angie, appreciate it. Nuff thanks. Whole heap a love. This now can mek mi go a far way. Yeah. Yeah, because that's it now. Once wi have it, wi just buy di things weh wi need and continue di journey. Yeah. And thanks for your caring and your love Yeah, man. towards me. Blessed. And nuff love. Thanks again, Sister Angie. Yeah, man. I will give thanks, man, to Sister Angie. As yuh can see, Prefect a sort out him bathroom and him toilet. Yeah, yuh know, man. As mi seh, most of these house weh build in Trench Town, dem never build wid no bathroom and toilet inside of dem. So Prefect add on a bathroom and toilet and out here, so now wi got the additional side, see mi? 'Cause as well, mi did seh now, mi people. Why mi mek sure mi haffi get this done? It's not only fi mi, yuh know. It's all, that's when any one a di extended family come and dem want fi stay over fi a day or two. Yeah. Yeah, mi can give mi home. Yes, I. Where it well comfortable. Exactly. Where yuh can deh and relax. Yes, true, and true. Till yuh ready fi move again. Yeah. So that is it, yuh know. Very considerate, I will give thanks, yuh know, and di Prefect himself. So thank you so much, Sister Angie, yuh know, thank you for di blessings for Prefect. Yuh know, it only can encourage him to continue what he's doing. Yuh know, and Prefect will give thanks and appreciate for yuh same way, helping out di program same way in Trench Town for giving back, yuh know. Yes, man. Time, so it's really useful. Yeah, man. So wi give thanks, Prefect. Yeah, thing called Dream Team, one team, you know. Extending family, nuff love. Kino, nuff respect. 'Cause if it wasn't for you, this wouldn't happen. The highlight wouldn't be here. So thanks. And nuff love again, brother. Yeah, man. We give thanks, man. Dream Team, one team. Yeah, it goes already. Yes, ready. Yeah, genius. It's a blind lead a blind house, yeah, man. Feel like bright. Yeah. Move out. Yeah, Mother Teresa, donation for you as well too. Oh, can't walk inna lady grout. Lady grout. Done grout. Well, basically the place done. Only thing left fi go on now, the door dem. And paint. You know. So we are at the finishing, you know, and, oh, and the socket dem. The socket dem have to run first. And then one and two things, you know, one and two things left fi finish off, as you can see, viewers. Our extended family, as you can see, then a kitchen counter. You know, the counter is complete. You know, the kitchen counter is complete. You know, so we give thanks, we give thanks, we give thanks. And so we go out, so we finish off the bathroom door dem and the window to go on and everything, and the outside wall now left fi put up. You know, just clear out, how to clear out and finish off what to be finished off. And that is that. Yeah, man, so Mother Teresa, a donation as well to towards your material from Sister Angie. Okay. From the USA. We have $14,000 here for you from Sister Angie from the USA. Yeah, from Thank you, Sister Angie. No care how small it is, every little make a much to mi. See mi building, mi reach so far with it. Mi nuh make waste with the donors dem weh send come help mi. Mi just put mi thing and make dem see. Thank everybody weh start mi. And who nuh come pon board yet, thank you very much. Same way. Many blessings to everybody. One team, dream team. Yeah, man. So we give thanks to Sister Angie for the blessing for Mother Teresa. We can help buy cement and help buy steel. And we thank everyone that reach out. As you can see, we're not far away, we're not far away. We are right round the corner. We are right round the corner. Right, we are right round the corner. Chinaman. Chinaman. Yes, man, deh, man. Deh, man. Mi have a donation fi yuh, Chinaman. Yeah? Yeah. I have $2,000 here for you. Yeah? From Scally Scally. And Mega Plow and Ziki. Scally, Mega Plow and Ziki. We have 2000 here for you, Joe the Chinaman. Alright. This is Scally, Mega Plow and Ziki. Ziki. Nuff respect, manners, and nuff appreciation. Yeah. You understand? Love that. Mwah. Lovely. Yeah. Alright, nuff respect. Yeah, man. I hope unu pocket never empty. Never empty. You understand? Yeah. Hope unu pocket never empty. Yeah. And unu food basket always full fi unu family too. Alright, nuff respect from the heart. Yes. You see? The niceness. Nice. Wow. Top of the nice, yeah, man. My God, cinnamon. Nice people. Nice, what kind of nice? And the nicest meat. Okay, dem have a donation fi yuh here, sir. You can buy any amount of pork you want buy. No, mi nuh eat dem. Okay. I console dem, sir. Fiancé and son. Yeah, dem console. Well, we have 5,000 dollar here for you from Scally, Mega Plow and Ziki. Remember Scally will come and give a powerful speech the other day. Yeah, man. With him wifey, so we have 5,000 dollar here for you from Scally, Mega Plow and Ziki. First and foremost, give God thanks. And thanks to, see dem here? Scally, Mega Plow, Mega P, Mega Plow, Mega Plow, and Ziki. And Ziki. Give thanks. Nuff respect. May your food basket never empty. Big up all of dem. Extended. Extended families and our subscribers. Give thanks and nuff. Boy! 4-2. Okay. Mi have a foot. Okay. When mi have a one foot man, yeah? Yeah. I did donate it to a 500,000 dollar, mi pay fi it up. The place name Mona, but mi waan give dem it back. So mi nuh know if mi coulda give yuh carry it up deh and give dem to mi. So if dem can give anybody weh have a foot and it can help dem. Prosthetic foot. Yeah. Yeah, I understand. Oh, you want donate it back to dem? Yeah. So mi woulda just give it and yuh can just go up deh and interview and give dem. And just give dem it back? Yeah. Alright then. Alright, mi have to link yuh fi it differently from another day then. Yeah, man. And mi have to go there. Yeah. Or if I find out somebody want one, Yeah, yeah, yeah. Could I make dem have it, right? Yeah, you can talk about it. Yeah, 'cause Yeah. Our size, how the size dem go? Yeah. And I mean, I want to fit tall P. Huh? You see, they criticize me, can't do nothing. I eat that. Yeah, I knee pad now look for. Okay, knee pad. Go in and yeah, so. Mind that, that not stable, you know. Eh? I'm gonna take off the shoes off. But see this? Very good to anybody, all dem have to do it. 'Cause mi have the knee thing, see, but you know the knee thing might be the first one I get it. Yeah. I gonna need a go fi just the knee pad. 'Cause 500,000 mi give dem. Somebody from England, Miss Monique, Yeah. and she donate it to one brother right there, you know. I wonder if it's gonna fit tall P. Esther! 'Cause we have to have the measurement of the person. Yeah, you have to carry it up more now. You see? If you find something, you have to carry it up more now. Let me put on them to your pants. Yeah, it have the knee part as well too. Yeah, it have the knee part. I need, oh, I need, but it's just thing in it. Yeah. The knee part is somewhere in here, but that's so. See? Christian, time and beautiful. Yeah. You understand? In the same Thursday. Yeah, in here so. Nah go down in here so. Yeah, yuh foot haffi go down in here so. Yeah, just out of the rest. Yeah, yeah. But him seh him have a knee part. It have the part, the knee part, yuh know. Him foot nah go down here so. I just the knee, foot haffi rest down in there. Which part knee part? Eh? Well, some of the foot yuh haffi cut off, yuh know. Yeah, yeah, and just rest in there. Yeah, yeah. Well, yuh haffi find the knee part. Yeah, mi can find the knee part, man. Knee part is somewhere in there, so mi a search fi it. Dem time ready out there. Yeah. Yeah, we deh search fi it, but we have somebody inna Trench Town here, so mi a go show him, mi a show him the video, yeah? Yeah, yeah. And see if him, and see if this could have fit. What really will happen, yuh see, if yuh can go up by the place and measure and put everything, yeah, it'll be better for him 'cause dem will know where. Oh, okay. Yuh understand? Okay, so we haffi bring him up there with it. Yeah, yeah. I mek dem know seh yuh want do, I do, I do. Yeah, man. Alright, listen, just find the knee part, yeah, and mi just take it off fi yuh. Yeah, yeah. And just bring him up there. Yeah. Yeah, and mek him go measure it. Yeah, yeah, man, mek him go measure. Yeah. Yeah. But him have one foot somewhere inside. Yeah, yeah, yeah. Yeah, man, dem it can't fit him. All him haffi do, if the knee part can't fit him, only thing dem will haffi mek now just the knee part. Knee part. Yuh understand? Yeah, yeah. So yuh hold on pon it now, or yuh look fi the knee part? Well, why yuh take the whole entire thing one time? So when yuh want mi check yuh back? Anytime yuh ready, man. Mi a look fi the next part. Tomorrow? Yeah, man, yuh can come. See, 'cause, yeah, no, there's a lady in England here, Miss Monique, and she mek the presentation and give mi the 500,000. Yuh see what I mean? Yeah, yeah, yeah. It was nice to see seh that we have to somebody, see what I mean? Yeah, yes, sir, yes, sir. Yuh understand? Yeah, man, that is a good man. Could have get back a money and man, could have get back a price off it, but not really like that, yuh see? Yeah, yeah, yeah. But once dem know seh that give it back to somebody. 'Cause him seh the person that deh pon mi team will help out. Yeah, man, yuh can't get the key, no, man. Yuh nuh haffi go through too much argument, yuh nuh forget that. Alright then, so yeah, yuh understand? Just look fi the knee part. Knee part and everything, and tomorrow. Tomorrow mi come fi it. Yeah, tomorrow come pick it up. Alright then. Yeah. Yeah, man. Yeah, yeah. Is that who? Yeah, knee part. It have a knee part. Yeah, but him press it now. Yeah, but him nuh know where which part it deh. So him seh mi haffi go look fi it. So mi nuh know if I. Yeah. Alright, mi a come link yuh fi it tomorrow then. A wait inna one bag. One black bag. Go listen there, sir. Mind that chair then. Him nuh deh up deh so. It supposed to deh short deh so, man. It nuh up on the top. Nah come deh, yeah, nah come deh. It nuh up on the top. Yeah. Let me try find out how which part it is, 'cause I'm not there. Alright then. And then I'll look up for something. But it's supposed to be which part that there. Alright then. So mi a call yuh number then and find out if yuh find it. Yeah, yeah, yeah. Alright then. Alright, yeah. Alright, respect, yeah? Yeah, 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 right. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed the YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.